Vamos a soltar en este momento nuestra super exitosa fogata. Tómale una foto. ¡Yo ya se la he hecho! No, ¡Yo! Se las voy a echar. Se las voy a echar si no me dejan echar. ¿Quieren? Te la voy a echar. ¡Espérate! ¡Ah, mi dedo! A ver, borracho. Hombre, Nancy, ya casi. Así es. Ese es su Pues sí, yo apoyé la mayoría. Deja llenar tu cubeta. Hay más suerte. Un saludo, HP. No les voy a decir. ¿Eso qué? No sé. A ver. HM es ahora. Hijo de Se ministro. está caducando nuestra fogata. Y ahí lo que queda. ¡Oh! ¿Te No mojó? estás grabando, no. Grabaste, no. ¡No! Mi grano. Y lo voy a subir al Face. Ay, ¿cuál era el nombre de su grano? Espérame. Espera, ¿cómo se llamaba su grano? ¿Tu grano, Elias? Timito. No te burles, no te burles. Ay, me estoy Tigresa. acordando de lo que me dijiste. Tigresa. Cállate. Mira, ella tiene una tigresa. Con todo y garras. Ya, linda, ya. Ya, fea. Mira, Elías. Ah, perdón, le hablaba al grano. Te va a salir un grano, ya te dije. No Sí, por andarlo. Grabando. No, él es el que me Te va a dijo. salir un grano y no en la cara. Tú es el que. Tú es el que estás haciendo pancho por el cochino de grano. Nadie lo había visto. Ay, nadie lo ve. Oye, Juana Dance. Vas. Ya casi se apaga la fogata. Está por extinguirse. No, mi paz. HP Forever. No manches, no, odio que me tomen fotos. Es un video. Es un video. Odio que me tomen video. Pero ¿qué tal a tu amigo? ¿Le gusta que le tomen video? Una partida,